Боныхъӕды аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕфылдӕр. Уый та уымӕн, ӕмӕ бирӕ шофыртӕ сӕ машинӕты сӕрдыгон цӕлхытӕ зымӕгӕттыл нӕма баивтой. Иуӕй-иутӕ сӕ ӕдасдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй цӕмӕн кӕсынц, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Цӕлхытӕ ивӕн куыстуӕтты сӕумӕрайсом тынг бирӕ адӕм. Фыццаг уазӕлттимӕ хӕдтулгӕты шофыртӕ рады лӕууынц сӕ цӕлхытӕ зымӕгӕттыл баивынмӕ. Бырынцъаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ фӕндаггон фыдбылызтӕ дӕр ӕрцыд. Зӕгъӕм, знон Чкаловы номыл уынджы цы хид ис, уым 10 машинӕйы кӕрӕдзи скъуырдтой. Мӕхиуыл тынг тыхсын. Мӕ цӕмӕй исты ДТП-йы ма бахауын, мӕ уый тыххӕй. Зынаргъ сты цӕлхытӕ? Зынаргъ мӕ мӕнӕ ацы 23 тысячи аргъ кӕнынц. Мӕ сӕ скъуыдджа кодтой мӕ астӕккӕ баивын, мӕнӕ раздӕр, нӕ фӕстӕдӕр. Уый тыххӕй мӕ абон адӕм бирӕ нӕй шиномонтажы мӕ уый тыххӕй. Самвел Абкадыров цӕлхытӕ ивӕгӕй 16 азы кусы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ хӕдтулгӕйы сӕрдыгон цӕлхытӕ зымӕгӕттӕй афоныл чи баивы, ахӕм шофырты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Хӕдтулгӕты цӕлхытӕ ивын райдайынц ноябры. Бирӕтӕ сӕ уымӕй раздӕр дӕр балхӕнынц ӕмӕ сӕ хӕдзары бафснайынц. Кӕцыдӕр шофыртӕ та миты руарынмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, суанг сын февралмӕ дӕр ӕнӕивдӕй баззайынц. Бирӕ шофыртӕн сӕ дзыпп нӕ амоны зымӕгон цӕлхытӕ балхӕнынмӕ, уымӕ гӕсгӕ фӕцӕуынц сӕрдыгӕттыл. Сӕрмагонд дуканиты ӕлхӕнджытӕ бирӕ не сты. Арӕхдӕр раздӕр пайда кӕмӕй кодтой, ахӕмтӕ балхӕнынц. Уыдон асламдӕр сты. Хӕдтулгӕты хицӕуттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Ирыстоны боныхъӕдмӕ гӕсгӕ дӕрдджын цӕлхытӕ дӕр бӕззынц. Кӕцыдӕр бӕстӕты афӕдзы афонтӕм гӕсгӕ машинӕты хицӕуттӕ сӕ цӕлхытӕ куы нӕ дарой, уӕд сӕ ивар кӕнынц. Паддзахадон автоинспекцийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Уӕрӕсейы ахӕм закъон нӕй. Инспектортӕн сӕ бон у ӕрмӕст профилактикон ныхас кӕнын шофыртимӕ, бамбарын сын кӕнын, цӕмӕй сӕ цӕлхытӕ мит руарыны размӕ баивой. Мы предупреждаем, говорим, но все надеются, говорится, на не сегодня. Мах шофыртӕн бамбарын кӕнӕм, цӕмӕй сӕ цӕлхытӕ рӕстӕгыл ивой. Абон райсом кӕнынц, ӕмӕ йӕ уӕхӕдӕг федтат, цы фӕстиуджытӕм расайдта, уый. Фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕфылдӕр. Шофыртӕ сӕ цӕлхытӕ кӕй нӕ раивынц, уый тыххӕй сӕ мах бон ивар кӕнын нӕу. Ахӕм закъон нӕй Уӕрӕсейы. Фӕндаджы ӕдасдзинадмӕ хъуамӕ фӕндаггон службӕтӕ дӕр сӕ цӕст дарой. Закъонмӕ гӕсгӕ горӕты уынгтӕ хъуамӕ цыппар сахаты мгъуыдмӕ бафснайой. Соса фӕндагыл бырынцъаджы ныхмӕ мадзӕлттӕн та ис ӕрмӕстдӕр цыппар сахаты. Гогаты Марат, Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.